Il y a très longtemps, avant que les routes ne portent la poussière des voitures, avant même que les rois n'aient des trônes, il existait un village appelé Korobo, au bord d'un fleuve si large qu'on disait qu'il séparait le monde des vivants de celui des esprits. Dans ce village vivait une jeune fille nommée Yeli, fille unique d'une veuve pauvre. Mais sa beauté et sa bonté illuminaient tout le village, comme un rayon du soleil levant. Chaque matin, elle allait au fleuve pour puiser de l'eau, et le fleuve semblait danser à chacun de ses pas. Un matin, alors qu'elle puisait de l'eau, Yeli entendit une voix grave résonner dans le courant. « Yeli, fille du soleil, pourquoi verses-tu tes larmes dans mes eaux ?» Surprise, elle regarda autour d'elle, mais ne vit personne. Elle répondit timidement. « Je pleure la misère de ma mère. Nous n'avons plus rien à manger. » Le fleuve gronda doucement, puis une vague monta, prenant la forme d'un jeune homme aux yeux d'argent. « Je suis Quadio, le roi du fleuve. Ton cœur est pur, Yeli. Demain reviens ici et plonge ta calebasse au lever du soleil. Tu trouveras ton destin. » Le lendemain, au premier rayon du soleil, Yeli plongea sa calebasse dans l'eau. Quand elle la ressortit, elle était pleine. Non pas d'eau, mais de pierres précieuses. Elle courut à la maison, émerveillée. Sa mère, d'abord effrayée, remercia les ancêtres et le fleuve. Grâce à ce don, elles purent nourrir tout le village. Mais bientôt, les rumeurs se répandirent. Le chef du village, un homme cupide nommé Tano, apprit l'histoire et décida de s'approprier le secret. Tano fit appeler Yeli. « Dis-moi, fille du soleil, comment as-tu trouvé cette richesse ?» Yeli répondit humblement. « C'est le roi du fleuve qui m'a béni. » Tano rit froidement. « Alors demain, c'est moi qui irai au fleuve. Si ce roi donne de l'or, je veux tout le fleuve pour moi. » Le lendemain, avant l'aube, Tano partit avec ses gardes. Il plongea sa grande jarre dans l'eau en criant « Esprit du fleuve, donne-moi ta richesse !» Mais le fleuve se mit à bouillir. Une vague immense surgit, l'engloutit lui et ses gardes. Et plus jamais on ne les revit. Les années passèrent. Chaque matin, Yeli venait chanter au bord du fleuve. Un jour, la même voix revint. « Yeli, ton cœur est resté pur. Viens vivre parmi les miens, dans le royaume sous les eaux. » Sans peur, elle posa la calebasse, entra dans le fleuve et disparut. On dit qu'elle rejoignit Quadio, le roi du fleuve, et qu'ensemble, ils apportèrent la pluie chaque année aux terres du village. Et quand les femmes chantent aujourd'hui au bord de l'eau, elles disent « Yeli, fille du soleil, veille sur nos récoltes et nos enfants. »